Call it, call it, call it. Who remember seh mi call it? Who remember seh mi call it? Blow di trumpet, 'cause Curly is coming out. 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 Curly is. Speak mi mind, people. Who remember seh mi call it? Unu remember seh mi call it, yuh know? Mi did call it. Did I tell unu? Hey, hey. Woy! Mi sure know mi tell unu. Mi tell unu, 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 tell unu, mi tell unu. Oh, hey, hey, hey. Woy! Fi who never memba, mek mi tell unu. Unu remember wah day when mi do di video and Curly come out fi di woman name Gavan Brown, weh come out come seh 99 fi apologize to di prophecies or di prophetess. And di whole Happenings Without Voices for Change come out and she declare that Curly was not the founder or was not a organizer or nothing at all. And she talk and she never go too hard. She just clear di air wid deh so. And Curly come back out in defense. Curly waan cuss, but Curly nuh waan cuss. Curly is a nice girl. I'm not going to cuss her. I'm not going to say anything, but and she talk. When mi did tell unu seh? Who remember when mi tell unu seh, if dis woman yah come back out, come talk anything and continue, unu just gwaan hear Curly? Well, di woman come out. And remember, inna fi har video, she said she can talk some whole heap a things, but she not going seh it. So that mean there was a whole heap more to say. Well, people, tek it as mi tell yuh. She seh it inna dis video. And she still hold back a lot. Di woman come out. And I don't know what Curly do, because I've not been on Curly page since, what, Saturday or Friday night. But I can tell you that it seems like Curly have said something during the process fi trigger har fi come back out, come do dis. Because if Curly never seh anything, mi nuh see it warrant fi she did come out, come seh weh she seh now. So there must be a reason why she come out, come seh dis. So Curly must have said something since why she come out, come seh dis. But people, mek mi tell yuh dis. Yuh see di internet a one hell of a something. Yuh nuh care some people come out and come pretend like they are not for the views, or they are not for the money, or they are not for the highlights, or they are not for the relevance, or, yuh know, unu nuh mek dem fool unu. 'Cause if you are not for none of that, you wouldn't be going back and forth with nobody on the internet with nothing at all. If yuh come out here and yuh seh di phone black, and somebody seh no, it blue, yuh woulda leave it right there. Yuh done seh weh yuh want fi seh already. So yuh nuh care bout what nobody else want to seh. If yuh a go come out here and yuh a go go back and forth wid dat person, dat simple mean all a di above weh mi just seh a while ago, yuh need one a dem, if not all a dem. Yuh understand weh mi a seh to unu? That's what the internet is all about. Like, share, views, and whatever you can gain financially if you have a monetized channel or whatsoever. So nuh mek dem tell unu nothing at all. But as mi seh, it come back down to weh mi a seh, is what you do to gain all the above or one of the above. Some a unu a do it out of context. Some a unu a tear down, bring down, do everything to people fi get one of the above. I don't know which one. Some a unu a di whole a it unu want, 'cause some a unu greedy. But anyway, people, di woman come out some more and expose Curly some more. And I did predict this. I did know this a go happen. As mi seh, mi know it did a go happen. And that's why mi come out inna mi red. Today is a fiery Monday, people. Pearnel Charles Arcade bun down once again. Right? I lose count. But I can remember back in the 80s, the first time Pearnel Charles Arcade burning down. Friends of mine, parents have stall in there. Unu ever hear mi talk about a woman used to sell out a Big Tree a Orange Street, and her daughter end up have it in life weh her man a millionaire and all dem stop her from sell under di big tree. Not sure she never deh under di big tree, she deh right pon di corner a Beckford Street and Orange Street. A sell her likkle button and zip. Fi her daughter was one a di daughter used to sell in di arcade. Unu hear mi talk bout di woman and di wine, and mi a seh nuh care what. Unu cyaan mek dem people deh stop do weh dem a do, cause if unu mek dem stop do weh dem a do and tek it away from dem, dem lifespan a go shorten. Because dem a go fret over it. Cause dem a tell demself seh a it dem use send yuh go a school and feed yuh and rear yuh, a it alone dem know. And at this age, weh yuh a go coop dem up inna house, sir? No, nuh true yuh get rich, nuh have money. Yes. So, she and another friend of mine used to sell, when mi and her used to actually live inna di same yard too, out inna di arcade. And mi memba back inna di 80s when arcade bun down fi di first time. Flat, flat, flat. Cause mi did all inna di rebel a search fi things and all dem sitten deh as a likkle bwoy. So, arcade is not di first time it a burn down. Multiple times. And what I understand, it always burn down. Majority a di time, God bless, one or two time out a di time weh it burn down, it burn down outside a di Christmas season. It's always inna di Christmas season. I don't know why. Just like Ray Ray Ground downtown, anytime it a burn down, a always just before di September back to school, when most a di people dem weh sell this and most a dem type a wares deh dem sell, uniform and stuff like that. Mi nuh know a what kinda trend, people. Mi nuh know, but mi leave that alone. That mi nuh be respond to that. But today is a very fiery Monday evening and Monday morning. Right now, one a Azan and Jamaica Packaging weh build cardboard box warehouse is on fire right now on Marcus Garvey Drive right now. So di fireman dem have it pon dem hand from morning. Mi sorry fi all dem deh man dem weh work last night and fi come off this morning. Yuh understand? A dem mi sorry fi, di man dem weh work last night and haffi come off this morning and haffi go engage inna di fire down a arcade and then get a call now fi another fire yah so. And mi just a come off a di Molynes Road, and when mi look, mi see a fire truck a go a different direction from dem two fire deh. So yuh know it's another fire that. And yuh know, once yuh deh pon duty and call fi duty, and yuh cyaan come off until. So yuh know what kinda stress that. Unless probably dem a go transport di man dem weh fi come on after cooling down process and relieve yuh pon di scene. Well, dem have transportation fi do that, so be di case. But anyway, mek wi get inna weh wi come yah fah. So, in di meantime, unu know weh fi do. It is so easy. Yes, man, it is so easy. Like, share, and subscribe. Tell a friend to tell a friend and hit di thumbs up. Calling, calling, Marcia. I'm calling Marcia. When yuh hear di trumpet blow, Marcia, mi a call. Call. I know she coming out. Mi nah ask if Marcia coming out. Mi did predict this. So anyhow she, Gayan Brown, come back out yah, come chat, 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 chat her mouth. Because she did already seh she have whole heap more can chat, seh, but she nah go seh it. And as mi seh, mi nuh know weh Marcia seh. But mi know Marcia is coming out. So unu listen fi Marcia before di night done. So yuh see weh mi a talk bout? Di war on social media just can't over. It can't over. Mi seh di war pon social media just can't over. It can't over. As one die down, one rise. Come like di sparks from one go over, one whole house go ketch it a fire. And when dat one deh, it ketch another one. And a just so it stay. Cyaan over. Social media is all about all di above weh mi call a while ago. Alright, so unu just learn from dat. Remember, Life is a Mission TV. Go subscribe to my backup channel if you have not yet subscribed. And the extended channel is on TikTok, Life is a Mission TV. Follow me over there and also like the videos over there. Please and thanks. And remember, Life with Gabby and Chevy, she need 103 to reach that 1,000. Mi a beg unu it fi di Christmas. And if you want to gift me, as you ask for something to gift me, the Cash App is there, dollar sign Charms and Trends. If you don't have no Cash App and you don't have no Zelle, just contact me at 876-221-9789 and we'll take it from there. Alright? So stay tuned for the video and remember, go support Charms and Trends. Charms_and_Trends on Instagram. Drop in the DM. Further information, you can go straight to the website, charmsandtrends.shop. It's a season for giving gift. What better place to stop but Charms and Trends? Customize. No likkle ordinary gift. Alright, stay tuned. So mek wi kick it off like a ball. It's a football match. Jamaica play USA today. In a second leg encounter, Jamaica need two clear goals to win. No, need just two goals to win. Right. Yes, two clear gold dem need fi win. Sit down yah. Marcia, mi call yuh one more time. Let mi sound di trumpet and call Marcia one more time. Started to go through a lot. You know, calling, calling Marcia Campbell. I started blogging around that time. And when I was blogging, I got, one night I was at work. Good morning. One night I was at work and I got, it's like, I got this, it's like a vision with the name for the organization, and just like a mandate. Time, a lot of young children were getting murdered and raped in Jamaica. And so I made a video and I talked about it, and that video went viral. Good morning. God bless you. And so when I made that video, that video went viral, and then I made a second video called Murderer, Blood is on Your Shoulder. A lot of persons might remember, might not remember. If you're new here, you might not have seen that video. It's called Murderer, Blood Upon Your Shoulder. And we say, Jamaica, we need to rise up. When is enough enough? When will we stand up, Jamaica? How much more innocent blood we go have shed? And so I did that video, and that video went viral. And after that video went viral, you know, we came together and Hold on deh, people. Before mi go any further inna dat video yah, I want to try off a mi. Try off a mi, man. Unu can do weh unu waan do, man. 'Cause weh mi sure know, anybody weh waan mi click link yah so or send any details yah so, unu just get knock. Unu buck up pon a three smart, a look fi go four smart. So if unu feel like unu too smart, one, Facebook nuh suppose to send yuh message inna WhatsApp. Facebook, banks, YouTube, and dem type a place deh contact yuh through emails. So when unu a go send mi a message like dis inna mi WhatsApp, final announcement, yuh can seh it deh properly, yuh know, state. Final announcement. We have received numerous complaints that the Facebook account and page associated with your WhatsApp number seriously violate our community rules, regulation and policies, including using other people's photo without permission, using negative language to defame others and demonstrate racism, selling counterfeit and low quality products that are dangerous to consumers' health. To protect users, the system will automatically close your account after the next 12 hours. If the information above is correct, please, if the information above is incorrect, please contact us to verify your information so you can continue using this account. Contact support. Meta Ray, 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 Ray. One. Two. Mi seh one already. Facebook nuh suppose to contact mi pon no WhatsApp, email. Two, di link yah so weh mi fi click suppose to inna blue writing. How it inna black? You must confirm your details within 12 hours of receiving this notification. If we do not receive a response, this is now which part dem waan force yuh fi click, 'cause yuh nuh waan lose yuh page. Tek it. Unu tek it. Tek it and gwaan wid it. Tek it. Tek it and gwaan wid it. 12 hours of receiving the notification. If we do not receive a response, the system will permanently deactivate your account. This decision is final and cannot be changed. Facebook support team. Support team Facebook, tek it. A two a dem. Tek it, two a dem. Oh, unu nuh know di next one. Unu only know di Speak Mi Mind one, so unu nuh know di next one. Alright. Waan mi tell yuh di next one, unu tek it? Go search it and tek it, two a dem. Tek dem. Tek dem. Mi tell unu so, unu too smart. A three smart, mi three smart and a go four smart now. Mi graduate from too smart long time. Unu move. Continue. Regular programming. A lot of persons started reaching out to me on social media from all parts of the world. And I said, "Boy, I would love to do a march." At that time when we put the idea of a march out there, yuh see di word name fee, a it inna mi middle name. Find out what is fee. Something weh unu a try yah so. I want to go to Jamaica. And there's one person that I would say, if this person come out and say they gave Voices for Change money, it would be true. Pauline. There's a lady on here. I haven't seen her in my timeline. Pauline. That woman walk up and down pon di train. Anybody know where Pauline Wallace deh? Pauline has, she always do all these charities, and every year she do this amazing. Pauline walk up and down on trains in New York, raised so much money for Voices for Change. That was one of the biggest donations we have gotten. I will never forget her kindness, what she did for my organization, and I loved what she did. When we started the organization, when the name came to me, I called my friend Jojo, and I told Jojo what the name would be. And Jojo is a blogger. Jojo was out here, she was blogging, and I hope she remember. And she haven't put out anything on social media, but I hope you put out something, Jojo, because you were here and you know. And I want to address it because after today, I am going to call a lie a lie, and I'm gonna call the truth the truth. Marcia, stop tell lie. You are lying. You're a big woman. Marcia, you're not a child. You're a big woman. You have this cantankerous devil weh down inna yuh belly. And it nuh stop push yuh fi talk foolishness. And anywhere yuh go, yuh cyaan work wid people. Marcia, yuh cost di V7 team fi dismantle. When we started Voices for Change, we had this thing called the V7 Give it to dem, give it to dem. Marcia, di woman come and a give it to yuh. Give it to dem, give it to. For 9 years, I have kept my peace. When we came back from Jamaica after the march, Marcia cuss mi, Marcia carry down the organization. Marcia, let me tell you, anytime you do nothing great, expect the fight, expect the setback. Oh, hold on, hold on, hold on. Lord of God. How she just admit a while ago? No, sir. Up a public, she admit her up a children. She just admit something a while ago. As she admit her admit, she admit something. Expect the fight when time you're doing something good, expect the diss. Oh! So a yuh alone fi expect the fight? Donna Marie go must expect it. Donna Marie go must paranoid as how nuh mek she paranoid. Oh. I wonder if yuh realize seh di same fight weh yuh a talk bout, a dat Donna a go through. And if yuh seh yuh a go through fight, and nobody knows yuh, and yuh seh yuh a go through fight, yuh expect dis woman yah weh yuh come out a seh she fi apologize? Weh further down inna di video, mi hear seh yuh go, yuh get dream. And after yuh get dream, yuh hear one prophecies come out a talk bout, oh, sickness, repent, sickness. It come like dis social media ting gone prophecy and prophecies and prophesy fi di Christmas. Oh, I see, I tell unu, yuh know. Congregation need money. It come like di people dem weh a throw di collection not throwing enough, cause dem nah earn not much fi throw much. So dem a find a other way out fi mek di money. Because every day another prophecies, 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 false prophecies, fake prophecies, everybody a come out now, all of a sudden. Cause social media is another means of making money. Social media is another means of making money. And as mi seh, none of the above we a talk bout a while ago. Everybody want a piece of the above. But mi can tell yuh mainly, nuff a dem, it's about what dem can earn off a social media. And dem will do anything and anything. No problem if yuh come out here and do what you're doing in a manner that is respectful and honest, and yuh have a honest opinion. No partiality. Weh yuh a go tell mi seh my eye red because mi look over deh so, and mi seh, Lord God, yuh gate pretty. But when yuh go down di road and yuh friend weh yuh side wid or somebody weh yuh like, yuh don't even have to be acquaintance wid dem, but yuh just like dem. Da bwoy dem gate pretty, yuh know, mi woulda tek it off, yuh know. Yuh nuh see dat as nothing. But mi weh just tell di man seh mi like di colour him gate, yuh seh mi dis and mi dis and mi tara. But di next person weh seh him like dem woulda tek it off, yuh nuh have no problem wid him. Anyway, mi like how yuh just seh weh yuh seh. Change, literally. Yuh coulda, as I could literally tell yuh seh di organization halt. One person with the energy that she came. If I tell you the things that she put out on social media and people don't like the truth, people love lies. Not going to clear up anything. Bwoy, dem deh pickney dem loud, sir. Way across di road dem deh, yuh know. Mi haffi go out and mi think a mi gate dem deh a while ago, di way dem loud. To have led us on a march. Hear dem. Marcia was so Somebody nuh add up no over yard. She was so upset. You're not the owner of Voices for Change. How is it as me? My name is on all pages. Marcia, a TV yuh waan go pon, man? Hey! Marcia, yuh dangerous still, yuh know. A long time yuh a fight fi go pon TV, yuh know, Marcia. People, mi a go play Marcia a fight fi go pon TV. Unu listen this. Don't talk about certain people unless dem trending. And stage yuh need to call mi, 'cause mi a one of di biggest bumboclaat pon yah. And mi know yuh fi over 20 years. A long time Marcia a fight fi go pon TV, Jay. And TVM, long time. Yuh bring all kind of riff-raff people pon yuh page too. Mi deserve fi go pon it. So yuh make sure seh yuh give mi a call on stage. Although last time yuh see a raw looking pocket, tell mi seh fi send a something come. When mi tell yuh seh mi nuh going near Tyler Perry same thing. Yuh tell mi seh fi email yuh. Yuh understand? But yes, yuh haffi look pon di Jamaican bloggers dem, internet sit over yah too. Mi a big star too. If Dewey and Queenie dem can go pon bloodclaat on stage, mi can go pon it too. Whole heap a dem did deh, dem di people can go pon. But Marcia, mi supposed to go pon yah. Marcia, on a serious note, right now, if yuh go a China and talk bout Queenie, everybody know Queenie and Dewey. If yuh go a Poland, some Hungary, some country weh, yuh know, yuh nah expect fi dem fi know bout certain things, dem know bout Queenie and Dewey. Yuh know seh if yuh go certain place inna di Caribbean, nuh certain place, 95% a di places inna di Caribbean, nobody go and seh Marcia Campbell, dem nuh know yuh. But if dem just go and seh Queenie and Dewey, everybody know dem. And remember now, yuh a go seh yuh deh pon di internet long before dem. But dem recognize more than yuh. So when yuh a go talk bout if on stage can put on Dewey and Queenie pon it, why yuh cyaan go pon it? Nobody nuh know yuh, Marcia. Yuh just feel like people know yuh. And all di lies that yuh tell out here for di decades, yuh seh yuh out here and what yuh have done and weh yuh do from weh yuh nuh do and all kind a sitten. See it a expose yuh. Voices, what? Voices for Change or whatsoever. See it a expose yuh, Marcia. We never know seh a lie yuh a tell. We did a believe yuh, yuh know, despite we a call fi evidence and seh we waan see things come up outta di archive. We need to see videos of yuh doing what yuh seh yuh doing. We never really believe yuh. But at di same time, we haffi give yuh di benefit a di doubt, 'cause yuh a seh it. And if yuh can afford fi come publicly, pon public platform, come seh this, just imagine weh yuh woulda do, 'cause see it deh. Nobody nah go believe nothing weh yuh seh now, Marcia. We know yuh a liar long time, but this worse now when this woman yah come show yuh up, yuh know. But a long time Marcia a fight fi go pon TV, yuh nuh listen. Stage too. Whole heap a dem mi see dem nuh deserve fi go pon yuh stage. Yuh understand mi deh a long time. Yuh need to start, yuh need to start. Yuh see weh this girl yah a talk bout a real thing. Jealous. She nuh waan see nobody strive over her. Spruce up yuh page, 'cause whole heap a bloodclaat star boy and mi a one a dem. Yuh need fi carry mi. If dat deh woman deh a Jamaica go pon fi yuh stage, mi deserve fi go pon yuh bumboclaat stage. Memba Donna did go pon on stage, yuh know. Yuh hear? Yes, yuh need fi call mi. Yuh will get whole heap a rass view, 'cause mi have di big, dem have di biggest hater up yah. So mi, once yuh seh Marcia Every Bless a come pon yah, yuh view, yuh gwaan get up a view pon YouTube too. Mi a tell yuh straight up, Winford Williams. Yeah, wah seh yuh name, Winford? Yes. Mi never ever seh yuh name. Mi know yuh. Yuh talk, yuh know who Marcia is. Give mi a likkle interview. Your channel will never be the same. A same way she walk and beg people fi tek photo wid her, yuh know. Yuh waan piss up yuhself inna yuh chair? Bring mi pon yuh program. Bring mi pon yuh program and see something. Yes, Bright. Yuh haffi bring star. And people like mi fi bring, 'cause a mi, yuh haffi start bring some YouTube people. Some Facebook, we a Facebook celebrity. Yuh cyaan, yuh pick out some a dem people weh nuh deserve fi be for nothing. Mi nah laugh. Yuh haffi pick out people who contribute to society. I have done a lot for Jamaica and my community. What yuh have done, Marcia? What di woman a seh yuh a tell lie? Nah, mi nuh waan go in, but yuh need fi put mi pon di on stage too. Mi deserve fi go pon on stage. Mi a go back a Jamaica over 30 years, giving back to my community in Jamaica. Mi carry Be all broke. Things a airtime in the past, whole heap a time, give Be all broke and pantry food. Where? Homeless feeding and all dem sort a something dem. Yuh buy one likkle one man pon one stoplight, one curry goat every day, and yuh talk bout homeless feeding. Where? And yuh know seh yuh need fi call mi and put mi pon stage. Mek dem bumboclaat mash up more than that. And yuh know seh mi woulda kill dem wid dressing. When mi a come pon yuh stage, mi seh, I woulda look A dat yuh want, yuh know, brag and boast. Competition. Move! Back to regular program, mek di woman go and expose her wid her liar self. All di truth a come out yah so. All di way yuh come out a come brag and boast bout yuh have done in Jamaica. Lie. A true mi phone a dead, cause I can play all one woman voice note to di woman weh know yuh like dat. Just put it pon speed when yuh can catch di woman voice. When yuh come out, yuh come march and all dem something deh fi di likkle pickney. A true di likkle pickney come from yuh district, which part yuh come from. Remember dat, di likkle pickney it come from yuh district, is not a random child from somewhere else inna Jamaica. Dat child come from same place which part yuh come from. Which part, Woodall Village or weh it waan call, Woodland or whatsoever. And that's why she end up come a Jamaica, come involve herself inna di march, because di likkle gyal it come from down a fi her place. She mek it look like it was in general she come out here doing this. Weh? A because yuh know seh likkle gyal come from down a your place, yuh come and come play a part, because yuh done know. A likkle one man lef out a one country area and gone a foreign, him turn king, yuh know. Yes, man. Once a likkle young man lef out a one district, especially a di rural part a di district, country, parish, rahtid, and him go a foreign, if a every farm work him go pon, when him come back, him a king. So she would probably be like a queen to dem down deh, because dem nuh used to dem deh type a life deh. Yuh understand? So when she come back and do dat, because di likkle girl, weh di whole involving a di likkle girl, yes. So yuh come a gwaan like seh yuh did do anything fi Jamaica and Jamaican people itself and a whole pon a widespread. Just down a yuh likkle piece a district weh yuh come from. Put mi phone pon charge. Unu go and listen to her, yeah. You were the co-founder. How could I Listen to di woman a expose her. Organization with me, and mi nuh put your name pon it? What kind of woman would I be? Marcia, the blood of Jesus is against you. The blood of Jesus is against you, man. I'm tired of you. Come off from mi back, man, and talk the truth. Stop talk, tell people about your president. Exotic Lychee was the president of Voices for Change. If Chris Whilby is here, if Shereen deh, if Anisha deh, if the V17 Jojo, Taya, 17 was Taya, Jojo, Shereen, Marcia, inna the V17, yuh know, Marcia the last member of the V17. Marcia war everybody inna the team. Every day Marcia pick pon Jojo. It was just a lot. Wherever Marcia go, chaos is there. Why can't you walk with peace? You say you love God. Marcia, there's no way you can love God and take up God's Bible and swear and tell dem the lie deh. Marcia, stop the lies. You did not form no Voices for Change. Mi hear yuh come this morning and seh, somebody send mi video where you say you were president. President of what? How could Of America. Exotic Lychee was the president. So we She's Miss Trump. Yuh nuh hear dat? She's Mrs. Trump. Paperwork. And I can show where it says vice president. It show the branch of the organization. Listen to the lie weh Marcia tell a reveal. Was in the organization. This is weh we talk about documentation, evidence. So many people. Why you coming and lying? You're trying to make us look bad, like you do so much and mi push you up. Marcia, if me and you, if me and Just to go pon TV, Jay. Me and you form organization. Highlight and spotlight to come brag and boast. Down at the place with me when we go a Kingston, go, when we a incorporate. Mi nuh woulda must carry you down deh. Go carry you down deh, go incorporate organization with you. Woman mek you lie and wicked so. Everywhere you go, you try to take over people things. You don't go to people things with no good spirit. You go with your dirty spirit. Your spirit. Hallelujah! Speak it in tongues. You war everybody. Come back and cry out on social media and tell lies. Stop it. You have a spirit in you. When mi see you come back from Jamaica, when you do to the, she come back out, she talk all kind of things. She form her own organization named We Care Jamaica, which I was so happy. Never go nowhere. Never go nowhere. People think that forming organization. That never reach nowhere. She just do it out of bad mind and jealous because her behavior towards fi her thing, dem get rid of her. Marcia is the weapon that is formed against herself. Just jealous of her people. She want to be everything and want to be like everybody. Let me tell unu if unu nuh know. So nuff a unu nuh know. Yuh haffi pay fi buss. Yuh haffi get buss fi buss people. Yuh think a likkle bit of money, Pauline Wallace, I wanna thank you for all of your donation. We had Marva was collecting money at England. People a collect money. Yuh know how much Now, Marcia contribute to dem plane ticket. Marcia was a president. So she contribute, she get sponsored for their plane ticket to fly in. And a lot of those people was affiliated to Marcia. Is it that so? I'm just asking you, I don't know no business, mi a ask. Was those people affiliated to Marcia that flying from Canada and England as the president? Did she invited dem people over? I don't know, mi just a ask. Was one of the V7 team. Jojo came to Jamaica. Jojo, yuh think yuh a member, yuh think seh yuh a owner of the organization? I told Jojo. Only Marcia were thinking that way. Seh she could incorporate Voices for Change in Canada. And she Because she want to own everything that she see a gwaan good. We wanted to have a branch in England. Marva, remember yuh collect money at England, remember? She was sell, she was ask people. I was never, if yuh did the work, we tell Jojo, start a branch. We sold T-shirts, we donate, we help people, we do so much work. Guys, for the person that know mi, Marcia cantankerous, Marcia come pon in cuss di people dem, Marcia cuss di people dem inna di group. Every day something different. Marcia, yuh cantankerous. Hey! This a somebody weh know her from about 15 years ago a talk, yuh know. Alright, Donna nuh know her so long. Donna nuh know her so long. Cantankerous spirit. But that could not mash up our, we just, we halted. Mi nah go tell yuh no lie. When we came from Jamaica, my heart was full. I was so grateful to know that we did what we did. But I came back from Jamaica and I was sad, because what made me sad was just the fact that I thought that we was successful. We never have to have a million people for it to have been successful for me. You know, but Marcia, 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 how much people came to Jamaica with you? All of the video dem weh yuh make and everything weh, how many people came to Jamaica with you? How many people seh, "Marcia, I bought my ticket and I came to Jamaica. I fly from England. I fly from Canada because of you"? How much people? How much person? They want to know. We had persons fly from all over the United States. We had persons all over the world that came from England. We had people from England that came, Canada. We had more than one person. We had three people from Canada that I know. We had Jojo, we had Colette. Him, Bear. Yeah, because him a defend him turf, him a defend him yard. And for you to come and try to take credit for something for what is not yours. And I hear she a do it. Made your videos, and I would never discredit. Trust mi, that woman never come out come talk still, yuh know, people, but mi a tell yuh. Is that you're saying that you Things have to happen fi other things happen, yeah? Me and you, neck and neck, and me and you. Me and you did not do nothing. It's God. Nothing. Voices for Change don't belong to me. God get all the Mi go on di nothing inna Marcia voice. Nothing. No, mi nuh have it. Mi nuh have it right yah now. Mi nuh have it. Mi nuh have it right yah now. Mi nuh have Marcia voice right yah now. Glory. So mi now fi go spit inna di sky and mek it fall inna my face. Mi fi go, God is God is God is God. Marcia, stop bring mi name and seh mi and yuh have organization. I would never do that to you. That's not the kind of woman I am. The table is wide enough. Ask anybody weh work inna Voices for Change if gi and tek dollar out of Voices for Change. Mi give away things, yuh know. Mi do more. Self on the line. Oh, yuh a show out di president, so mi nuh like that. What we a do? Yuh a show out di president. Project dem undercover, nothing no wrong with. Let me Di president and her name nuh deh pon no documents. Not saying that you shouldn't have a camera, because some people need help, and if you don't carry a camera and highlight their life, people are not going to believe you. How you go get the help for them? It was a woman weh come up and him something today and him cuss bad word and him cuss and him cuss. None a we, none a we nuh perfect. None a we nuh perfect. I am a sinner saved by grace. Every day mi fall, every day. But mi nah tell no lie pon God. Mi nah put God Bible pon mi hand and tell no lie. I'm not gonna do it. I'm not gonna come on social media and say somebody didn't do something when I know that. Nah go tell no lie. Sense for what? For likes? For what? Man seh you're lying. yuh seh? Yuh seh dat one day and mi never tek it serious, yuh know, yuh a seh it again. Now mi a go believe, cause yuh a talk more things. And yuh a talk more things weh really mek sense. And yuh seh yuh have yuh evidence, although yuh still nuh come out wid no documentation as yet fi prove seh X, Y, Z. But mi kinda believe inna yuh. Because as mi seh, a di same thing she did waan try over yah so. Not, no, not di platform yah, yuh know, but over di shop, yeah, same thing she did waan try over di shop. Tek things and tell di woman and gwaan like seh she build di woman. After she see di woman success a come right in front a her face, it never deh weh nowhere far. Cause Mama Marcia cyaan see good. So she did see di success a 99 right in front a her. That's why she offer di woman all weh she never have. And waan offer di woman Marriott and Darriott and Sarriott. Gweh! You got recognition through the organization. Voices for Change built you. Liar, Marcia built you. Story come to bump. Mi waan see a skin specialist. Mek dem tell mi a what kinda bump dem yah. Cause dis look like a more than Tory come to bump. Open the door and pull you behind her, because that's what we Expose her, expose her. Marcia, dem a expose yuh. When yuh see people have dem things, yuh waan come in and mash up and tek it over. Yuh cyaan run nothing. Yuh cyaan even run yuhself because you're True. Weapon. Dat mi a talk bout. True. You have a good heart. I don't believe that. That's true. Can't even run herself. Have a good heart, but I believe that there's something greater in you. Mi nuh know weh it be. You want to have a good heart, but you don't have a good heart. You're not a nice person. You say you're a nice person, but you're not. Marcia nuh have no good heart. Marcia is no nice person. Marcia try to nice to people to achieve her motive. Nobody over here talk bout nobody. Mi over here talk bout mi organization weh name Voices fi Change. Mi nuh business wid nobody because God send out him word already. Come offa mi page, miss, and nuh bother wid mi dis morning. Dis morning, di woman seh to mi seh, God seh a sickness a come. And mi listen to weh she seh, but it go through mi ears. It become like, as mi seh, it turn like, yuh know, social media a go to di spiritual people dem now. Weh seh dem spiritual. Listen weh she seh, she get dream. And then she see one video come weh somebody a seh something bout di same dream. So a confirmation. So a confirmation she get. Just like how di UNA woman come and seh she get di dream, and then she did hear seh somebody reach out to 99, but it's like dem never carry di message or sitten or another. So that's why God call she fi end up finish carry di message. So it was confirmation. So everything weh dem dream, everything weh dem see, somebody else come wid something about, and it's a confirmation. Confirmation, confirmation. All a dem dream is confirmation. Di man seh sickness a come, eye water run out a mi eye. Mi seh, God. See God, a last night di woman call mi and seh to mi seh, weh yuh think a go happen? And mi hear di pastor dis morning seh sickness, hospital. Mi bawl out dis morning. Mi seh, God have mercy. God have mercy. God have mercy. Unu think seh people dem, mi, I know yuh have yuh people dem, and I know yuh probably over here. All I want to tell you is this. Let us rest it. It's 9 years later. The only thing I asking of you is to be honest. Come out here and tell the people the truth. Be honest and tell di people dem di truth and stop try fi ride pon people wagon. You are not social. Yuh seh yuh a celebrity and yuh famous and yuh cyaan create your own wagon. Make people know you. That is the truth. No one. Views were on your video. I have the proof where you contacted me and said, Yuh need fi dash out dat proof deh. All di evidence, dash it out. Organization weh yuh did want be a part of. That's true. Bind up principality and darkness in the mighty name of Jesus, Winston. I stand in agreement with you. I bind it up. Shut up. Nuff a nuff pon social media gwaan like seh unu nuh waan build up, unu waan tear down. Unu act like seh when we put video, we come strong because we come with evil intention and this. We been here. Unu just never know we and nothing nuh wrong. 'Cause we siddung and we a rest. We do we work already, yuh know. Anyway, unu just never see we when we a work. Speak wid my family. People time fi work now, nothing nuh wrong. As mi a seh, di woman come and she expose Marcia. It's not like mi siding wid her, yuh know. Because she still figure more or less seh 99 fi come out and apologize to di woman. And then when she seh dat, she seh, "No, not di woman, but God." And it's second or di third time now yuh repeat dat same something deh in two different, three different, two different, two second time. Seh Donna fi apologize to di woman, then yuh fix it and seh, "No, not di woman, God." But what di apology is for? How sure yuh are dat dis woman get a message? Mi ask a question. Two, how yuh don't know dis woman is siding with people to try and do whatever they plan to do to draw out Donna, fi Donna fi come out and expose certain side of her, yuh know, in a manner weh people wi gwaan gwaan like dem waan cry shame of her. Just like how she come out and she tell yuh what she fi tell yuh, and people a gwaan like dem waan tear her down. So mi never know seh Donna nuh have feelings. And mi never know seh Donna nuh her own big woman. And mi never know seh Donna can seh weh she waan seh. And mi never know seh Donna did tell unu seh she still tie up inna church. She tell unu seh she lose her way. And she still not coming out here and cuss any bad word. She still not coming out here and behave in any form of derogative manner. More than she do what we used to, even when she did a go a church. A same way she still a cuss unu. Same way she nuh haffi tell unu no bad word. Speak mi mind, people. Bless up unuself. Thanks for watching. Come to di end of di video. Unu see seh dem waan tek mi down too. Hey, hey. Dem a line up scammers fi tek mi down. But mek wi see how it work out. As mi seh, unu can tek yuh page dem and gwaan. If unu text mi pon di next page too, mi just go on it two a dem, cause want unu want it. But mi nuh know unu want page weh nah produce nothing at all. Mi hardly post over deh. Hardly. Yuh understand? So as mi seh, unu bless up unuself, One Nation family. One Nation stands alone, nuh care how dem try. Dem cyaan tear wi down. Cause dem, yup, wi bounce right back, wi a hard. Dem lick wi down, wi bounce, wi a di hard. Unu know di do. It is so easy. Like, share, subscribe, tell a friend, tell a friend, and hit di thumbs up and hit di video. Please to watch di ads. Continue to support di backup channel, Life is a Mission TV, and check out di extending part of Life is a Mission TV on TikTok. Watch di videos over TikTok and follow mi all over there also. And as I said, like di videos. Alright? Remember, Life with Gabby and Chevy still a beg unu 103 subscription. A lot a unu over here weh nuh subscribe yet. 103 is so easy to do. And remember, di Cash App is there. Yuh ask for it, yuh get it. When yuh gift mi, mi use di gift and give back to di needy. Dollar sign Charms and Trends. And please run over to di Instagram page of Charms and Trends. Charmed_and_trends. Drop inna di DM. Ask for further information on anything yuh want. Anything yuh see over there, yuh can get it customized. It's a season for giving gift. Give your loved one a worthy gift. Give your loved one a gift of significance. Don't just go to di store and buy a ordinary gift, and when yuh go to three, four, five, six different friends, actually di same gift dem have. Mek your loved one be a significant person to yuh by giving dem a significant gift. Customized gift. Your name, pictures, whatever yuh want on it, yuh get it. And yuh can go straight to di website, charmsandtrend.shop. Alright? Bless up unuself and stay safe. Today was a fiery day, as mi seh. Pearnel Charles Arcade burn down. One a Azan mussi storeroom burn down. Dem seh it a join into one a di, weh it name deh, di paper processing place dat mek cardboard box and stuff in Jamaica. Yes, so it was a very fiery day today and stuff like that. So bless up unuself. Mi post a video, I have a video to post over on Life is a Mission channel with di whole fire and something another, and a lady who narrowly lost her life into an accident at a intersection that I know is a very dangerous intersection, and it's a half road, yuh know, a half main road. But these taxi man and bus man in di morning, when dem want to escape di traffic on Molynes Road, that's where dem drive through di people dem community. And when dem drive through di community, dem don't drive with any care. And send di woman up into a wall head on. God were just with dat woman dat she could able to probably stop dat vehicle, because yuh know woman easy fi panic. Yuh understand? So dat over deh pon Life is a Mission channel. I don't know if I can post it. I edit it today and did fi upload it, but just because to do dis video, I could not. So probably a morning unu can go check out dat video deh and see weh di fire look like a Pearnel Charles and down a di place. Bless up unuself. I'm out.